Adin do, nelitum la nangchetong dun do. Women wing ahin pusitame nelitum la nangchetong dun do. Aipina aipinoti. Adin do, nelitum along women wing along General Secretary. Kali. Lapen ke ladak rong asar kadokave abang non pini ilitum amei chipon pon ahon pu aphansi kepachini pon aphansi apor pilo. Ani helo SGB Bidya Sing Ronghang. Lapen adin pu ilitum Serlongjon arong asar, Deuri Rongpi. Lapen adin pu nangji Dhansing Timung, alang sitame rat aphan chepachinipo. Normat neli pachini pon pudetpo. Samson Sing Ingti. Ilitum ado akonon nangchetong dun dun. Sarthe Terang arong. Puthot dak pen pun thupo dak pen pulo. Lasi ilitum asar Central Committee pen ilitum nangchetong dun do, Treasurer Sir Rajen Timung alangphan tame rat aphan chepachini aphansi apor pilo. Hemprek vanthekthedet. Lapen ke development ta lason thak la avedetlo. Chingthur thekthedetlo. Lapen ke ako BJP atum pulo, itum an nangpahailo. Rajnath Singh ta pulo, nang ke defense minister lo. Lapen ke Lal Krishna Advani, BJP leader lo. Alang ta pulo, netum aphan BJP aphan nangpahainon, nangtum autonomous state ke netum nangpipo. Pu-an ke arat atum ke ahok atum ke amat BJP aphan pahaidetlo. Haidet aphi ke autonomous state a-provision ave, autonomous state nangpi thekthe pusi BJP atum ningje rong. Seta dak ilitum rat atum chini, ladak Songbidhan along ketoktang do. Article 244A ke lake Songbidhan alongsi ketokdak theklong lake. Lasi laso ateng pulote josi autonomous state pipe pachunche pulote laso Songbidhan abang ke plenglimle. Lasi non laso candidate ilitum non kangvai apor lo, lasi la thangnat ta avedetlo, la ADC atum ta vanthekthedetlo, autonomous state ke BJP atum ta thekthelo. Athe non latum council ta BJP pen ke hala state pen central ta BJP government lo. Seta latum state vanthekthedetlo. Rat kemang pachunpi thekthedetlo. Lasi non ke la non a-candidate Sar J I Kathar, APHLC candidate, la Sar J I Kathar aphansi ilitum pahai nangpo, lapen ke la KC arjan alongsi ilitum vote jok nangpo, anke la ongdung a-vote pen Sar J I Kathar aphan pahai nangpo, lasi nelitum rat atum aphan choningrilo, Karbi Anglong East West arat, lapen Dima Hasao arat aphanta. Lalo. Lapen ke pi apotsi alangliphan pahai nangji, atlethe abang ke lasonlo, alangli abang ke inut IAS officer, retired. Lapen ke alangli State Commissioner ta kemantang, alangli abang ke Sar J I Kathar abang ke kethek pame ilitum kemang a-candidate ilitum laso longlo ilitum mesen a-candidate, lason a-candidate kelong ilitum ke bha thepiklo pusi mathaji, ilitum ke mathalo. Lasi ilitum alangliphan non do pahaivek nangpo. Lasi tribal arat do-an ta chingrum ra, epengvet dosi Sar J I Kathar aphan pahai nangpo, ha parliament along itum chetoi nangpo pen la ilitum rat akemang abang ke chunbek. Chokma. Dak kedo penang je Bangalore 1942 pen. Dan 1942 pen dopet pen setame Congress ta vanglo, BJP ta vanglo. Setame nelitum aphan thangnat avar sana pipedetlo. Nelitum aphan asap avar sana pi Samsing Hanse aphan ta pudamde chokche. Alang Samsing Hanse kedo ahut nelitum aphan la tovar asap nangpilo. Lapen non damthuji pen aphi ke Congress ta vanvedetlo, BJP ta vanvedetlo. Ante la BJP asorkar pen la PMAY-G hemso ason kelong dolo ma la? Ala so dolo. Ya, hem ke dolo. Don ko-an bang dolo kelong tang? Lake Lasi nelitum ke BJP asorkar dobomlang pon nelitum ke long un-edetlo pon pusi chematha. Lasi non kevangji arpu kimi aphan langdun sinang pusi nelitum abang ke mathadamdetlo. Lasi arpu kimi pulote komatlo APHLC atum aphansi nelitum abang ke chedon unpo pusi ningjedam pondetlo.